sitaki mwingine, nimekuchagua peke yako, ndiye moyo umependa, sitaki mwingine, nimekuchagua ndani ya wengi, macho yangu yamekona, sitaki mwingine, nimekuchagua peke yako, ndiye moyo umependa, sitaki mwingine, nimekuchagua. Macho yangu yamekona, sitaki mwingine, nimekuchagua peke yako, ndiye moyo umependa, sitaki mwingine, nimekuchagua. Nakupenda Yesu, nimekuchagua uwe wangu milele. Nakupenda Yesu, nimekuchagua uwe wangu milele. Wakati mwimbaji kona imba hii nyimbo, ngomuyimbe ali kuimba luno luyimba, nilisikia huzuni sana ndani ya kanisa El Shaddai. na ulide bubinyo kwa chachi ya El Shaddai. Niliambia kwamba mtanitukana kisha nitaenda, nategedde nti mugenda kunvuma neera ngende, kwa sababu siko hapa. lwakuba siri wa wano. Amen. Amen. Nikuya kwa kutengeneza na kuimarisha vitu ambavyo vimekuwa vimechelewa bado. Nase kutereza bintu ebadde bikereye. Mungu asamee wote walikuwa wanaikala wakati ambapo tuko tunaabudu Mungu. Katonda asonywe buli abadde batudde nga tuli mu kusinza Katonda. Kwa sababu ni kukosa adabu mbele ya macho ya Mungu. Lwakuba oba omumazemu ekitiibwa Katonda waffe. Isipokuwa kama kanisa inajua kama uko mgonjwa. Mposiko nga church emanyi nti oli mulwadde. Unajua kuna vitu vingine vyenyewe tunafanyaka budogo budogo tu. Omanyi waliwo obuntu obutonotono bwe tukola. Bwe bunatufungia baraka mbele ya macho ya Mungu. Obugenda mu maaso n'okuziyiza. Mu kanisa za El Shaddai, mu church ya El Shaddai, kunakuwa position mbili za kuabudu Mungu. waliwo position mbili ez'okusinza mu Katonda. Swate unashimama, either oba oyimiridde, swate unapiga magoti. oba oba ofukamidde. Haleluya. Amen. Mwambie Mungu pembeni yako usikalake tena. Gamba akuliranye nti toddamu kutuula. Haleluya. Amen. Nafikiri kuna maliona balikala, mimi nilifungula macho mimi. Ndoza teri alabye babadde batuddeko nze nabikudde amaaso gange. Kama ulifungula macho make nao kuwa na abudu Mungu. Oba nawe waguddewo amaaso go kitegeeza wadde tosinza Katonda. Amen. Amen. Katika sifa na mabudu role niambia niangalie kanisa, nikafungula macho. Babadde basinza omutima gwangambye gulawo amaaso laba abantu. Huzuni sana. Nentunula nempulira kwa sababu acha nikwambie tema yangu ya leo haiko juu ya mabudu. Chengendo okogerako leero si lwa kusinza. Lakini nitakwambia kwamba unapoabudu Mungu, abudu Mungu juu ya Mungu. Nemba dengena kugamba oba osinza Katonda musinze kulwaye. Ukiacha abudu Mungu, Mungu atabakia Mungu. No sigalanga tosinza Katonda gena sigalanga yeye. Kwanza acha nikwambie kama Mungu ana lazima hii mabudu yako hii. Kankugambe Katonda teyetaga kuno okusinza. Kwa sababu Mungu anajieneza yeye pekee. Lwakuba Katonda yemalira yenga ye. Mbinguni kuna wazee 24. Mugulu mulimu abantu bangi. Una makerubi na maserafi. Mulimu makerubi ne maserafi. Amen. Amen. Una wenye hai 4. Mulimu wenye hai bana. Moyo kuna sura sawa ya mtu. Omwai na facing ey'omuntu. Mwingine kuna sura sawa ya simba. Omulala ina facing nga y'empologoma. Na Biblia inasema kwamba wale wa 4 êtres vivants, ne Bible tugamba bali abantu bana, maisha yao yote ni kusema tu mtakatifu. Obulamu bwe Mtakatifu, Katonda. Mtakatifu. Mulokozi. Mungu liyekuwa, Katonda afa. Mungu naye kuwa, Katonda afa. Mungu takaye kuwa. Katonda afa. Mtakatifu, mtakatifu. Mulokozi. Na wachoke. Tebakowa.
Ushaona jogo inakatala kuabudu Mungu? Walolabyeyo enkoko egana okusinza Kila Katonda. 5h du matin jogo inasemaka kokoriko. Buli sawa 5 ez'okumakya enkoko ebeeko okulima. Ushaona jua inakatala waka? Walolabyeyo akasana nga kaganya Wala okuvaayo. mvula inakatala nyesha. Oba enkuba ngeganya okutonya. Hata tutukane mvula Newoogivuma batya. kama Mungu alisema itamwabudu kupitia kunyesha, Itanyesha. itanyesha. Kusinza ng'etonya ejjasigala ng'etonya. Siku moja bakambia Yesu, ambia watu yako baache fujo. Olusi bagamba Katonda gamba abantu Akamwambia wakiacha okuwogana. fujo, N'abagamba majiwe balekera itapiga okuwogana. makelele. Amayinja gagenda kuwogana. Sasa wewe jua maprobleme yako Kati gwe ku lw'ebizibu byo, wakati ya sifa na mabudu, bwe tuba nga tusinza n'okutendereza, haupendi abudu Mungu. toyagala sinza Ni Katonda. tabia mubaya kanisani na Ezo ikomee mpisa katika mbi jina la nnyo, Yesu. nnyo, nnyo, ate tugikemera mu linnya Dimashe lya nitaomba Yesu. kameramen aangalie njoo batu hivi. Sande ngenda gamba cameraman atunuze mu bantu. Shie kwetu kule kwetu shie Ffe yewaffe kuna vipindi mbili. tulina season 2, Wakati ya kuomba msamaha, tulina akaseera ak'okwetonda, kila mtu anakuwaka kwa magoti. buli omu aba ku mavivi ge. Haleluya. Amen. Siku moja mzungu mmoja akaja kutembelea kanisani. Oluusi omuzungu omu yajja mu chachi Wakati tulikuwa yaffe, tunaomba msamaha, tunaumimi mioyo yetu mbele ya Bwana. bwe tuba nga tufukamidde mu maaso ga Katonda, Akasema kama mwa dunia kungaliki watu wangana pigia Mungu magoti hivi. n'agamba obanga mu nsi mukyalimu abantu abafukamira Katonda, Nikusema dunia ni nafasi ya mzuri ya kuishi. kitegeeza ensi wantu walungi wa kubeera. Acha nikwambie Mungu ni mkubwa sana kukushinda. Kankugambe Katonda mukulu nnyo okusinga. Mbona tunakupaga watu ya inchi wenye watakufa tusashie. Tutya abantu b'ensi. Hizi Museveni kwa anasema unaweza kala. Museveni waba ayogera gosobola okutuula. Kama hata Kagame mwenye tunakupashi wote. Ne Kagame waba ayogera tusobola tutuula. Bwana tusaidie sana na tusamehe. Katonda atuyambe nnyo. Tunapoabudu Mungu ni kwa sababu yetu shie wenyewe. Bwe tuba tusinza Katonda tuba tukikolera ffe nga Acha ffe. nikwambie siri ya kwanza kuinuliwa ni kujua kuabudu Mungu. Olina okumanya okusinza Katonda. Tafuta mufasi kwenye unaishi. Funayo ekifo ky'obeeramu. Uangalie wale ba vrai adorateur. Ofuneyo abasinza abakulu. Bale benye saa sifa na mabudu banakuwa banajisabu. Ababeerabira nti yeye ng'ali mu kusinza Mama Alisi, Mungu n'okutendereza akubariki sana Katonda. mama. Mama Mukama akuwe nnyo Mungu omukisa. akubariki. Niangalia Mama Alisi apeko labudu Mungu iko chini kumagoti. Mama Alisi Niangalia Mukama akuwe mchungaji nnyo iko chini omukisa. kumagoti. N'omusumba waffe yabadde wansi ku Lakini mavivi wengine ge. wanaikala. N'abalala nga batudde. Naamini vitakuwa tena hapa. Kansuubire nti tekigenda dda Tunasimama mubeera. tusome neno la Mungu. Tugenda yimirira tusome erinnya lya Tunasoma katika Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 7. tugenda soma mu Samuel 16:17. Mstari wa 7. 7. Karibu msomaji mmoja tusomee ili kwamba nisisome ndani ya Biblia yangu. Omukufa atusomere. Amen. Bwana akamwambia Samueli, wewe usiangalie vya nje, wala juu ni mrefu sana, kwa sababu mie Mungu nilishamkatala. Mie siangalia yake kama vile nyie wanadamu mnaangaliaka. Nyie mnapoangalia mnaangaliaka njoo vya nje, lakini mie Mungu mina angaliaka njoo ndani ya moyo. Amen. Tuko na Luganda? Asante sana. Hallelujah. Tutafuta Biblia ya Luganda pole pole. Tugenda funayo Bible y'Oluganda mpola mpola. Benye wanaandika kichwa neno, Abasinga bawandiika title ya batandika kichwa neno ambapo nasema moyo wa mwanadamu. Muwandike title egamba nti The heart of a man. Omwoyo gw'omuntu. Moyo wa mwanadamu. Omwoyo gw'omuntu. Mahali ambapo tumesoma ndani ya Biblia Bwe tusomye mu Bible ni habari za Nabii Samuel. ni tusomye mu gundi ya Nabii Samuel. Nabii Samuel Mungu amemwambia nimekatala Saul. Nabii Samuel Katonda yamugamba Wende katika nyumba ya Yese mahali ambapo mie Mungu nimejichagulia mfalme. Aganye Saul agende mu maka ga Yese lwakuba ye kennyini yeerondewo. Na wakati Samuel alipoenda, Ate Samuel we yagenda ingawaje ana roho ya unabii ndani mwake, n'afuna omwoyo gwa prophecy, lakini alikuwa na udhaifu ya kibinadamu. naye nga ayinamu okwerekereza Alijua kwamba kw'omuntu. Mungu hawezi chagula mfupi
yategeera nti katonda tusalondawo mumpi. Mungu azichagula mtu mwenye ana maturite. Katonda tusalondawo omuntu atalina obukulu. Aliyekompare Saul par rapport na Mungu na mwenye Mungu atachagula. Yali ye comparinga ne Saul n'omuntu katonda gwagenda olonda. Alijua ya kwamba ule mwenye Mungu ataleta ni mkubwa zaidi. Yategeera nti katonda gwagenda oleta ino beera nga mukulu nnyo. Nalipofika ndani ya nyumba ya Yese, weyatuuka maka ga Yese, Biblia inasema ya kwamba akamwambia nimekuja kuchagula mfalme ndani ya jamaa yako. Bible yetugamba yamugamba nti nzize okulonda kabaka mu makago. Pale Yesu akasema ni Eliabu tu. Awo Yesu n'agamba ye Eliabu yekka. Akaleta Eliabu. N'aleta Eliabu. Kwa sababu Eliabu alikuwa mkubwa. Lwakuba Eliabu yali mukulu. Alikuwa generale mu arme ya Saul. Eliabu yali general mu majega Saul. Alikuwa na nguvu zaidi ya vita. Yali nga alina amaanyi mu ntalo. Pale Samuel akakamata mafuta anataka mpakala, Mungu akamwambia hapana. Namugamba nedda. Samuel akashituka ndani ya moyo. Samuel ne yekanga mu mutima. Kwa sababu Samuel alikuwa ana lazima kutumikisha karama ama huduma ya kinabii. Lwakuba Samuel yali tagenda goberera prophecy. Kwa sababu macho yake ilikuwa shamwambia huyu anastahili. Namugamba ono yasinga. Bwana tusaidie sana. Katonda atuyambe nnyo. Bakaleta mwingine Abinadabu. Ne baleta Abinadabu. Mungu akasema sichagule huyu. Katonda n'agamba sigwe nnonze. Bakaleta mwingine. Ne baleta omulala. Shama naye akakuya, Mungu akasema hapana Shama. Shama naye n'ajja, Katonda n'agamba nedda siye gwe Shama. Yesu akaleta watoto yake wote. Yesu n'aleta abaana be bonna. Lakini hakuna hata mmoja mwenye Mungu alikuwa amechagua. Nete wali wadde n'omu Katonda gwe yalonda. Pale Mungu akamwambia Samuel. Awo Yesu n'agamba Samuel. Mimi Mungu siangaliake kama vile mwanadamu. Nze Katonda situnulanga muntu obulijjo. Mwe mutunulira omuntu wa wabweru. Na mnashije. Ne mutandika ojjajinga. Kwa sababu mioyo yenyu. Lwakuba emitima gyammwe. Imekufa. Jafa. Amuna muda ya maombi. Temuina kaseera ka kusaba. Amuna muda ya revelation. Temuina kaseera ka revelation. Unatembea benye binafurahisha tu macho yenu. Lakini mie Mungu. Nze Katonda. Inaangalia njo ndani. Nze ntunulira munda y'omuntu. Kitu kushangaza ni kwamba hata baba yako anaweza kusahau lakini Mungu atakusahau bado. Tata wasobola okwelabira ne Katonda tasobola okwelabira. Baba yako mwenye alikuzala. Tata akuzadde asobola okwelabira. Anaweza kusahau. Asobola okwelabira. Lakini Mungu wa mbinguni yeye. Katonda afe w'omugulu. Akusahau wake hata siku moja. Okwelabira wadde n'olunaku n'olunaku. Wataalamu wa Biblia. Basomaji ya Biblia. Abasoma Bible. Banazania kwamba. Baba balowooza nti. Daudi anawezekana alikuwa mtoto wa umbanda. Daudi kirabika yali mwana wa stepmother. Wanazania pia kwamba ne balowooza nti inawezekana mama mwenye alikuwa na nguvu pala iko mama wa Daudi. Kirabika mama yazala Daudi si yali mama asoka. Ndio kwa ule mama aliacha Daudi. Tovola mama yaleka Daudi. Kwa sababu aliangalia Daudi. Because baba alaba Daudi. Akasema humu hamuna kitu. Ne bagamba muno temuli kintu. Huyu atakufaka tu hivi hivi. Unagenda kufa wacho nga wali. Pembeni yako niangalie tu na macho ya kibinadamu. Namba kulidanye nti ntunulira na maso. Mungu wa mbinguni. Ne Katonda wa iko ananiangalia na macho ya kiroho. Ntunulira na maso. Kuna siku nitapakaliwa mafuta kwenye wewe kuzania kwamba ninaweza pakaliwa mafuta. Akauliza Yesu, hakuna hata mtoto wako mwingine ndio akakumbuka. Nabuza Yesu atedi mwana yo wadde omulala. Ko kale kenye mimi nazara waka. Najukira waliwo kalike sitasubira. Ko kale kenye mimi nazara waka. Waliwo kalike sitasubira. Tusome kwanza verset 6 pasteur, mbio pale. Katusome. Soma verset 5 na 6. Kuna kitu mimi ndafundisha kanisa mchana wa leo. Wale kintu chenjagala okuyigiriza church. Sina muda mingi kwa sababu tuko na meza ya Bwana. Sina budde bungi lwakuba tulina Holy Communion. Yeah. Amen. Ukielewa mzuri, utaelewa kwamba wobotegedde bulungi ogenda tegeera nti Mungu alianza avertir Samuel. Katonda yatandika dda okulaba Samuel. Wakati ambapo Samuel alitaka fanya erreur ku Eliabu. Samuel yali agenda okola ensobi ku Eliabu. Mungu akamwambia pana. Katonda yamugamba nti nedda. Siangali yake mie
nje naangaliaka ndani. wabweru w'omuntu ndaba munda ya Na muntu. kitu ya kushangaza ni kwamba N'ekisinga okwewuunyisa ingawaje nti Mungu aliavertire Samuel, ekiseera Katonda we yalabulamu lakini Samuel, wakati Abinadabu alifika na Shama, Samuel alifanya pia erere tu. Abinadabu we yajja ne Saba, Kwa Samuel sababu yaddamu n'akola moyo wa ensobi. mwanadamu Lwakuba omwoyo gw'omuntu ni moyo ambao unakufa gw'omwoyo ogutalina maanyi, omufu, kulingana na vitu ambavyo mwanadamu anapitia ndani. okusinziira ku bintu omuntu by'aba ayitamu. Ukisoma kule mbele kidogo, W'osoma eyo mu maaso leo katono, kwamba hata watoto wa Samuel hawakuweza kutumikia Mungu. ogenda tegeera nti n'abaana ba Samuel tebasobola kukolera Katonda. Mwanadamu analumiaka na kuteseka, Omuntu abanga awulumizibwa na unaweza muona anateseka ndani lakini nje anatakata. osomulaba nga alumizibwa nnyo munda naye nga wabweru twategeera. Mwanadamu anaweza penda akose, basi tu generation yetu. Generation yaffe omuntu asobola okuba nga talina Hata kyalina kama ndani nimeoza, wadde munda muvundu, lakini watu wasijue binyenyi. naye abantu tebalina kutegeera kyendiko. Ndio tuko tunaona watu pembeni yetu, N'olaba abantu kumpi naawe lakini tuko tunabaombea Mungu. naye mulina obbasabira nnyo Haiko Katonda. kwa sababu ninatakata wala mina nenepa ndio kusema niko na Sira kuba nti amani. ndi munene oba nga ndi clean kitegeeza nti nina Kuna emirembe wengine munene mungi. ni ya magonjwa na mateso. Waliwo obunene nga bwa bulwadde Kuna wengine n'okubonerezebwa. wembamba ni ya, si kwa sababu niko mzuri ndio. Waliwo n'obulala Johnny nga Tanenepa, obutono si bwe hapana. bulungi nedda. Wakati mwingine tunapoona watu nje, Akaseera akamu otunulira wabweru w'abantu tusibajije paraporo na nje yenye tolina tumeona. okubajajinga lwakuba engeri gye batunulamu. Ninahitaji mbili mchana wa leo. Nina bye neetaaga bibiri. Ya kwanza, hii mahubiri ushikaze, usisukumie mwingine. Ekisooka leero bye ngenda okwogerako tobisindikira muntu yenna. Na Mungu aseme na moyo wako. Ate Katonda ayogere n'omwoyo gwo. Ndio hitajiza mbili zenye niko nazo zile. Bye bintu bye nataaga Ya kwanza, leero. unaposikia hii neno ya leo, Bw'oba owulira ekigambo kya leero usisukumie mtu mwingine. tosindikira muntu yenna. Na ya pili, N'ekirala, unapokuwa ukisikiliza hii neno ya leo, bw'oba owuliriza ekigambo kya leero ambia Mungu, gamba Katonda, tengeneza moyo wangu. tereeza omutima gwange. Na mchana wa leo, si kwa sababu niko naishi pamoja na Ange na Jemima ndio niko ananiambia habari zenu, Ate leero hapana. wembanga mbeera ne Ante ne Jemima si be bali okuŋŋamba bye mukola wano So mu niko naishi na church mtoto nedda. wangu wa kimwili na mtoto wangu wa kiroho. Amen. Ndina okubeera n'omwana wange Lakini ow'omubiri n'omulala ow'omwoyo. Abanyambia habari za kanisa. Tebalina kye baŋŋamba ku bya church. Ni kusema nikizungumza kitu ambacho kinakugusa Naye leo, we njogera ku kintu ekigenda okukukwatako, ni kusema Mungu ana mpango na wewe, kitegeeza Katonda alina kwa plan sababu naawe. Mungu akutanyishake watu yake bila sababu. Lwakuba Katonda tasisinkana bantu nga talinayo Kuna aina ensonga. tatu ya mioyo ya wanadamu ambao tutagusia leo. Waliwo ebika by'emyoyo bisatu bye tugenda Na maombi okwogerako yangu ni kwamba leero. Roho Mtakatifu Waliwo omwoyo omutukuvu atengeneze kila moyo atereze buli mutima yenye oguli iko na wano. hali ya hizi aina tatu yenye Erina nitazungumzia. ebintu bye ngenda okwogerako leero. Na moyo wa kwanza Ate omwoyo ogusooka ni watu wenye wako na mioyo ya uongo, b'abantu abalina omwoyo gw'obulimba, a deceitful heart. abantu abalina emyoyo Na egy'obulimba. ninawaombea leo, Ate mbasabira olwa leero Mungu awasaidie. Katonda bayambe Kama nnyo. wewe kwako kusema bongo inakuwaka fasile na Bw'obanga unarudia gwe tena kikwanguyiza unaikala, okulimba n'otuula n'okutuula, probleme yako ni kwa sababu umegonjwa. ekizibu kyo kiri nti oli mulwadde. Mungu akutoshe uongo ndani mwako. Katonda akugyemu okulimba mu ggwe. Unapokuwa na moyo wa uongo, Bw'obanga olina omutima omulimbi, hata mapepo inakuogopa. ne gundi ziba ne amashitani gaba gakutya. Haleluya. Amen. Biblia inasema muongo na mchawi ni watu wa kufanya nini? Biblia etugamba omuntu omulimba n'omusitaani, Na tunajua kama ni shetani ndio mtachomwa, sivyo? ne tukimanyi nti sitaani yagenda Kama wewe mwenye unasema bongo, mko Obanga sawa sawa kuna gwalimba, mulozi, wenkanankana n'omulogo. Nikisema hata mapepo inaweza kukuogopa. Kitegeeza n'amasitaani gasobola okukutya. Acha nikwambie, unaweza kudanganya watu, Kankugamba osolimba abantu lakini hauwezi kudanganya Mungu. naye tusolimba Katonda. Na kitu cha kushangaza ni kwamba hii moyo wa uongo unapokuingia ndani itakufuata hata mpaka na mkazi ya Mungu. N'ekisinga okwewuunyisa guno omwoyo gw'obulimba gugenda kugoberera paka n'ebyokolera Kuna Katonda. wakati ambapo tulikuwa na lazima diakre mkanisa Waliwo akaseera we twetaaga diakle mu church, na tukaombea mtu mmoja, ne tusabirayo omuntu omu,
Na wakati ambapo tulikuwa tunataka kumwombea Mungu akatuambia kwamba hajabatizwa bado kwa maji mengi. Newe twali tugenda omusabira Katonda yatugamba nti tanaba kubatizibwa mu mazzi amangi. Lakini akatuhakikishia kama amebatizwa kwa maji mengi. Neye natugamba nti bambatiza mu mazzi amangi. Akasema roho basi haiwezi katudanganya. Ne tugamba tasobola tulimba. Wamwombea Mungu. Ne tumusabira Katonda. Kampa na huduma. Ne bamuwano obukulembeze. Kila siku moja tuko maombi ya mirago. Ne olumu tuba tuli mu kusaba. Roho Bwana ananiingia ndani. Omwoyo gwa Katonda ne gunyingira. Nasema kuna mtu mwenye alitudanganyaka neko hapa. Negamba waliwo omuntu yatulimba nga ali wano. Asipotubu leo, watenenya leero Mungu atakutanana naye. Katonda agenda musanga. Na kitu ya kushangaza, Ekisinga okwewunyisa, yule ndugu akakuya akatuambia, oyo omuntu yajja n'atugamba, ndio mwenye nilidanganyaka. Nze yalimba. Tukamwombea, ne tumusabira, tukambatiza kwa siri. ne tumbatiza. Na tuko na mafoto ya ubatizo yake ya siri. Tuyina n'ebifaananyi twambatiza nga tetwagala abantu bategeere. Unaweza kudanganya watu yote ya dunia, osobola olimba abantu bonna mu nsi, lakini hauwezi kudanganya Mungu. ne tosobola limba Katonda. Hii roho ya udanganyifu inapokuingia ndani, guno omutima gw'obulimbi we gukuyingira, inatumaka hata mtu ana create ma conflit mu niveau ya kanisa. gukuleetera gwe okubeera ne misunderstanding n'abantu. Anaenda kwa mama Nifa, anaambia mama Nifa, unajua mama Ojagenda wa mama Nifa omugambe omanyi mama Nifa omanyi mama Exodi yagamba nti gwe. Nakutana mama Exodi na mama Nifa bako mkanisa. Ogenda osanga mama Exodi ne mama Nifa. Sasa yeye muongozi anasema salimia jirani. Omukulembeze wagamba buza kunaiba najayo mkono nga atayagala. Mungu atusaidie sana. Mukama atuyambe nnyo. Hilo unapoingia ndani mwanadamu, guno omwoyo gukuyingira, anakuwa mubaya zaidi ya nyoka, aba mubi nnyo n'okusinga omusota, na zaidi hata ya simba, n'okusinga empologoma. Mtu akishakuwa na roho ya bongo, omuntu waba n'omutima omulimbi, maisha yake yote inakuwa tu ya kuharibika sana. Obulamu bwe bwonna bubanga bugenda kwononeka nnyo. Yeremia sura 17 mstari wa 9. Yeremia, Biblia inasema hivi. Yeremia 17:9. Yeremia 17:9 egamba nti, inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Omutima mulimbi okusinga ekintu kyonna. Aseme una ugonjwa wa kuficha. Oyina obulwadde obwekwese. Yani natire ya moyo ya mwanadamu, engeri gy'obeeramu gwe ng'omuntu, kila mtu ni musema bongo. Buli omu mulimbi wano. Okovu nyo natumaka tunashindwa kusema bongo. Okulokozebwa kwe kutuyambako obutogera ebintu ebitaliyo. Nipoche experience ya kidogo. Mtoto wa miaka 2 anaweza iba na mwambia ulikuwa naiba, nasema hapana. Kampugambe omwana wa miaka 2 osobola omugamba badde obba n'agamba nedda sinaba kubbako. Nuna mtoto wangu yuko na miaka kama 3. Omwana wange alina emyaka 3. Namuzaka jara. Nambuza jara. Ulikuwa nafanya hivyo, nakwambia hapana. Nagamba nedda sinaba kubbako. Huyu mtoto alijifunzia bongo wapi? Omwana yegiriza wo okulimba. Ni kwa sababu moyo wa mwanadamu, kozo moyo gw'omuntu, tulizaliwaka tuko basema bongo. Batuzalanga fenna tuli balimbi. Lakini tulipo okoka tu, naye woolokozebwa, ni okovu nyo natufanyaka tukue na haya kutosema bongo. Okulokozebwa gwe kukuleetera okubanga olina ensonyi mu kulimba. Bwana tusaidie sana. Katonda atuyambe nnyo. Hatari kubwa iko shetani mwenyewe uko naona nje, wadde sistani gw'oli okulaba wabweru, lakini ni hali ya moyo wako wenyewe iko ndani. naye gwe nga gwe ekintu ekikuli muli munda. Hakuna kitu kibaya wakati ambapo hii dhambi ama moyo wa kusema bongo inaweza kukamate na kupatisha mbele ya watu. Teri kintu kibi ng'ogwo omwoyo omulimba we gukujjayo ne gukuswaza mu bantu abangi. Bana kuambia mama fulani kuyasema byenye ulisemaka. Ne bagamba mama jangu oyogere ebintu bye watugamba luli. Ndio maana kwa kugomanisha hii moyo ndani ya kanisa za El Ne Shaddai, okubirwanisa mu church za El Shaddai, tunaambiaka watu ya kwamba tugamba abantu nti Mama Loretta kia kuambia habari za Mama Alice. Mama Loretta wakugamba ebintu bya Mama Alice. Wewe uite tu Mama Alice na Mama Gwe Loretta. kubira Mama Alice ne Mama Loretta. Sio bache katikati yako. Bera makati gaabwe. Waambie Mama Loretta. Obagambe Mama Loretta. Unaweza rudilia vile venye uliniambia juu ya ya Mama Alice. Bibi wangambye ku Mama Alice. Hallelujah. Amen. Kama Mama Loretta anaanza Mama Loretta atandika okwenyenya. Jua kama sema tu moyo wa uongo. Mugambe omwoyo gw'obulimba. Ninakukemea katika jina la Yesu. Nkujjayo mu linnya lya Katonda. Bwana tusaidie sana. Katonda atuyambe nnyo. Moyo wa uongo ni wakati ambapo omwoyo gw'obulimba ke kaseera nti unajifanya kwamba uko sawa, weefuula nti oli bulungi, lakini ndani uko natosha machozi. naye munda nga ofulumya amaziga mangi. Moyo wa uongo ni wakati ambapo unaficha dhambi za siri. Omwoyo gw'obulimba kakaseera nti olina byeweekwese Uko munda. mchawi ndani ya kanisa,
oli mulogo mu church, lakini wakati ya kupiga pendo unaipiga na unashuka chini sana, osinza no paka wansi no kidida paka wansi, kumbuko na loga, oli kuloga. Moyo uongo, wakati ambapo unakuwa unajitetea kwa ukali sana, omoyo gobulimba ke kasera nti osono yimirira ne wewayo mbantu abangi, gwe toso alemererwa, upendake ushindwe, toyagala kulemererwa, kwa sababu kuna moyo uongo. Lwakuba oyina guli omutima ogw'obulimba. Kila afere unajuaka, buli kintu gwoba okimanyi. Unajua habari za Bulaya na unafika Bulaya, gwe omanyi n'ebintu by'owabweru kyokka nga totuukangayo. Kuna dadangu mmoja mwenye alikuwa hapa, nina sister wange yali wano, akaniambia pastor, nangamba pastor, muba mtulimba. Simie siku ndafikaka kule, nze wengerera okutuuka eyo, sitakosaka kututajia watu yuko Afrika, sigenda sobusuga mbeerayo nestasindikira muntu wa Afrika kusente. Vitu na uyafika, nengamba tokomentinga ku kintu ky'otamanyi nga tonatuukayo. Nilimuita kukamata simu yangu, ejjo namukubidde n'atakwata simu yange, nikamwandikia audio nikamwambia nyie watu wa Bulaya, nemugamba mu abantu bawabweru mkamatake apeleze tushe watu wa Afrika, masimu gafefe abantu ba Afrika, kwa sababu nazaniaka tunataka balomba lwakuba mukimanyi tugenda basabiriza. Akakufa la cheko sala. Natandiko seka. Kwa sababu alikuwa lazania kwamba ni tofauti na kwa nabiongea kwa mahabari yalikuwa nasikia. Lwakuba yali ayogera just ku bintu byawulira wabweru. Lakini ukweli ni kwamba fasi yote mdunia kwa mateso. Na ekyo ino manya buli wantu mu nsi waliwo okubonaabona. Kama kuna ndugu mwenyewe ko nje mwana kutumia hata $1. Wobo inayo omuntu wali wabweru wa kusindika $1 ino kubanga omwebaza. Kwa sababu saa moja ya kazi kule ni $15. Saa moja ya kazi. Oinza okusanga nga omulimu babasasula $15. Malizo uko nafasi saa moja uko na koropa. Omala 1 hour ngoli kusimula. Kusukumieni kwa upendo. Kati wa kusindikira ya kasenta aba kwagala. Moyo udanganyifu ama ya uongo. Omoyo gw'obulimba. Unatumaka mtu anaanza zungumza habari zenye ajue. Gukuletera okutandika okwogera ebintu nebyotamanyi. Unazikomante avec certitude. Gukuletera okutandika okwogera ebintu byotamanyi. Na unaonesha kwamba hivi navijua na japo. Ate no kiraga nti obimanyi unajua ya kwamba haubijue mzuri. Tokanga mundu oba okimanyi sitobimanyi bulungi. Moyo uongo. Omoyo gw'obulimba. Na wakati ambapo unakuwa ndani ya kwaya ukiimba, kekasera nti n'obongo otendereza, wakati unajana roho ya wivu ndani mwako, nenga oyinamu kiri ekikugamba nti kiri ekya jealousy in you. Kazi yako ni kuongea wengine. No, omulimu gwo guba gwa kukola lugambo ku balala. Mtu anaweza kuhubiri, wadde n'oja wano n'obulirira enjiri. Mtu anaweza kuwa mchungaji, apotre, oyinza kuba ng'oli musumba, ng'oli apotre, lakini kuna hii magonjwa ya moyo ya uongo ndani mwako. oyinamu kiri mu ggwe, kiri ekyobulimba. Unaweza kuwa na huduma, oyinza okubanga oyina wayitibwa, lakini una magonjwa ndani ya moyo wako, naye nga oyinamu ekirwadde gwe nga gwe omuntu. Katika Marko sura 7, wetusoma mu Marko sura ya 7, wetusoma mu Marko 7:21 mpaka 23 ama 21-23, 21 mpaka ku 23. Biblia inasema hivi, etugamba nti kwa maana ndani ya moyo wa watu hutoka mawazo mabaya, mu moyo gw'abantu muvaamu ebirowoozo ebibi, uasherati, muvaamu obwenzi, wivi, muvaamu obutaagaliza, uwaji, muvaamu okwetta, uzinzi, tamaa mbaya, muvaamu okwegomba, ufisadi, muvaamu obutaagaliza. Kisha nasema kuventura asema ya kwamba haya yote yaliyo maovu yatoka ndani. Wensoma 23 tugamba ebyo byonna ebibi we bivaayo, na unamfanya mtu anakuwa unajisi, n'okola omuntu nga atuukiridde. Yesu alituambia kwamba Katonda yatugamba nti mawazo mabaya, ebirowoozo ebibi, inatoka njo ndani ya moyo, biva munda mu mutima gwo. Uongo okwogera obulimba unatoka njo ndani ya moyo, kuva munda mu mutima gwo. Kapata experience kwa kidogo ambayo utaelewa. Kansuke mbagamba ekintu kye mugendo tegeera. Hakuna mwenye alishasema bongo na kuwaza kwanza. Teri yali alimbyeko nga tasose lowooza. Bila useme bongo na waza kwanza ndani. Wobanga tonalimba osooka n'olowooza. Na unaipanga mzuri. Ate n'obipanga bulungi. Unasema ndamwambie hivi na hivi na hivi. Nogamba ngena mugamba bweti ne bwenti. Mimi najua kwa biko nasema mimi nasema mimi siwaze tena mie. Wala bagamba nze soka na lowooza nimba bulimbi soka na lowooza. Osha kwa expert wewe. Gwe kati wafuka expert. Uko peo professeur ordinaire mubongo. Wafuka expert mbulimba. Sababu kuna vingine moyo ishaoza.
Waliwo nabo nga emitima gyavunda. Hata alikuwa analala busingisi. Nobanga yebasa otulo. Ukimtingiza tu pa. Womukonako just pa. Anaweza kuambia journal yote ya bongo. Asobola okugamba jano yonna nga ya bulimba. Natatengeneza na tafika na ku aeroporo. Ate nabilongosa natuuka ne ku airport. La kupati biko la talent ya bongo shetani ashampatia. Ye aina talent y'obulimba sitani yamuwa. Sio Mungu ndio anapanaka matalent. Lwakuba si Katonda yekka yagaba talents. Kuna zingine matalani za kutoka kwa shetani. Waliwo talent zoyina nga ziva wa sitani. Kama vile talent ya bongo. Waliwo talent y'obulimba. Wewe ushindo wake wewe. Gwe togwa. Mungu akusaidie siku ya leo. Katonda akuyamba olunaku lwa leero. Kama uko na moyo ya kusema bongo. Obanga olina omutima ogw'obulimbi. Kama uko na chuki, hasira, tamaa. Obanga olina omutima ogutaagaliza. Ogutawuliriza. Na leo Mungu anataka kutoshe leo. Katonda akala kujema ogwo omwoyo omubi. Mu maisha yangu. Mbulamu bwange. Nilikuwa niko na roho ya kujitetea sana. Nali nina omwoyo gw'okwewolereza nnyo. Nilikuwa nashinda Pastor Olivier Japo mkubwa wangu. Nali nsinga ne Pastor Oliver Chokanga mkulu wange. Nilikuwa namuita Taenjo Petit. Nali muita Enjo Petit. Lakini wakati ambapo niliokoka, newe nalokozebwa, nakumbuka nilifanya maombi ya siku 3. Nakola okusaba kwa ennaku 3. Ondoa ndani mwangu roho ya kujitetea. Nengamba Katonda jamu munze omwoyo gw'okwewolereza. Acha nikwambia kwamba ingawaje leo niko apotre. Kankugambe olabanga leero ndi musumba. Lakini kuna wakati mwami naonaka ndani mwangu ile roho inapanda nasema kwa jina. Wakaseera kenda bakulyomo gwambuka nengamba kumlinya lya Yesu. Ndio maana usizania kwamba ni vitu vyako wewe peke, ni vya watu yote. Ewo weka bintu by'abantu bonna. Adui wa mwisho mwenye tutagombana naye ni mwili. Ekintu kye tulina osemba y'okulwana nakyo gw'omubiri. Mauti ndio adui wa mwisho. Wakati ambapo hii mwili ngaliki hai, wobanga okyali mulamu omubiri gwe gukyali mulamu. Kwamba tunaishi katikati ndani mwetu na mtu wa zamani na mtu wa mpya. Tubeera munda mufe n'omuntu ow'edda n'omuntu wakati. Mumie muko ole prince wa zamani. Muye mulimu prince oli ow'edda. Ule wa Fariala. Oli wa Fariala akyali muye. Neko natembea na huwa Etats-Unis. Ne ntambula n'ono wa Etats-Unis. Kuna wakati ambapo bila Roho Mtakatifu ndani mwangu. Waliwo akaseera nga sina omwoyo omutukuvu munda munze. Mimi siwezi nikaweza. Sisobola, sina kye nsobola osobola. Leo niko nalia kama vile mtume Paulo. Olabanga ndi wano nkabanga mtume Paulo. Akasema ni nani atanitenga na mwili wa zambi? Yakaba ani agenda okunaawukanya n'omwoyo gw'omubiri. Nilizo tumekupa yako huko nguvu kushinda Paulo. Gamba ali kugwe oli w'amaanyi okusinga Paulo. Na Paulo anasema kwamba kila nikitaka tenda mema. Ate Paulo atugamba buli wayagala okukola ekintu ekikulu ebibi bye bimwetooloola. Ase na meme yenye mimi najua kama hii ndio ya kweli mimi sifanya. N'ekintu ky'amanyi mbu kyekino kye sitakola. Mimi ndafanya ya mubaya na mimi najua kama ni mubaya. Agenda nakola ekibi kyokka nga kimanyi kibi. Akasema Kiswahili inakuwa nguvu. Ole kwangu mimi. Sorry kunze. Lakini Mungu anaonaka moyo. Naye Katonda alaba omutima. Na mimi naamini kwamba mchana wa leo. Ate nkimanyi nti olunaku lwa leero. Roho ya kusema bongo, moyo ya kusema bongo. Mungu wa mbinguni atakutana pamoja na yeye na kuanzia leo. Ate okutandikira olwa leero. Utaanza kuwa nasemea bongo kwanza kupapie. Ogenda soka tandikanga kuwandiika ng'obulimba. Kwa sababu wakati mwingine lwakuba waliwo akaseera akamu inabidi kuwa naandika vitu karatasi. Mpandika ebintu ku lupapula. Sudi soko nasema uko na kama kusema bongo. Lwakuba nti woba oyogera toyagala kulimba. Si tuka moshafika mole atua ile aba general mkusema bongo. Ate obanga otusemo eyo kipindi kya general kulimba. Si tuwa commissionnaire. They mostly ba commissioners. Mungu awasaidie sana. Katonda abayambe nnyo. Nanye muko babashu kama ba commissionaire babambie bongo mpapati yake. Namwe muli babikozi ba commissioner batabalimba temugenda bba wako. Bakikuta wanakuambia eske plante ni ngapi Kampala? Webakuita ne bagamba bei ya wigi ya meke Kampala. Kama plante ni $2. Wabanga bei ya wigi ya $2. Sema 2.5 uko mwizi. Wotandika ogamba 2.5 kitegeeza oli mubbi. Ni mode de vie ya Kampala. Niko najisaidia. Hapana, Mungu anasaidia kama mwanadamu. Katonda yatuyamba ne kyageza ko gamba Katonda yayamba. Leo baaminifu ndio banawezaka. Abantu abakiriza mu Katonda be basobola olwaleero. Kitakushangaza kwa sababu Kampala inala na basema bongo mu madomene yote. Leo otunula Kampala etuddemu balimba bokka. Wakati yetu kwa lazania shedo wasema bongo wakati yetu kumbe. Generation yenu. Kumbe generation einamu ba general. Bawili Ngoma. Bamakenga. Mubongo. Mubulimba. Balishafika hapa. Mungu anajuliza sema Mungu.
otula ne webuuzayo Katonda. Bwana tusaidie sana. Katonda atuyambe nnyo. Bwana tusaidie siku ya leo. Katonda atuyambe olunaku lwa leero. Nahitaji Bwana tutembelee siku ya leo. Katonda ajje abeere wamu naffe lwa leero. Kubali kushindwa lakini ulisema kweli. Wakati mwingine kubali kushindwa. Olumu olina okkiriza ogwe. Lakini ulisema kweli. Naye nga oyogedde amazima. Kubali kulala njala lakini ulisema kweli. Kkiriza osiibe enjala naye ng'oyogedde amazima. Kubali kukosa vyote lakini ulisema kweli. Kkiriza ofiirwe buli kimu naye ng'oyogedde amazima. Na experience yenye iko katika kusema uongo. Ne experience gy'olina mu ggwe ey'okulimba. Franga zote utapataka mu kusema uongo utafaana zote. Sente zonna z'ogenda ofuna ng'oli mu kulimba tolina ky'ogenda zikozesa. Hata upate 10 million sai. N'ofuna 10 million right now. Zikiingia tumu. We ziyingira wano mu pocket yo. Zopeke zinaanza kuambia. Zokka zitandika okugamba. Utupata mu kweli. Twatufunye mu bulungi. Utupata mu bongo. Watufunye mu bulimba. Sasa mpaka tuishe ndio utapata amani. Paka nga tuweddewo ogenda ofuna emirembe. Naona mtu alikuwa Mkristo. Ogenda olaba ng'omuntu yali mu Kristo. Lakini jua alianza sema bongo. Newe yatandika olimba. Anakuwa mulevi. Nafuka munyuwe. Kwa sababu bongo napoingia. Lwakuba omulimba omumuyingira. Haingia yake hivi. Tayingira just like that. Inaenda tafuta kwanza zingine 7 za nguvu kuishinda. Esooka neefunayo ebintu 7 ebigisinga. Inatafuta busharati. Nekuyingiza mu bwenzi. Inaleta bulevi. Nekuyingiza mu kunywa omwenge. Nakutana ushaoza. Newesanga nga wavunda mu ggwe. Kitu kadogo sana. Just lwakuba akantu akatono akakulimu. Abadilishe historia ya maisha. Achuse story y'obulamu. Unajua kwamba kuna wakati mwingine ndani ya maisha watu wanasema uongo kwa sababu ya kaseera abantu balimba just lwakuba nti balina kye beetaaga. Maisha imekuwa ngufu. Obulamu buzibu. Lakini ninaomba Mungu mchana wa leo. Nensaba Katonda olunaku lwa leero. Abadilishe historia ya maisha yetu. Achuse story ya obulamu bwaffe. Kama tunasema bongo juu ya magumu ya maisha. Kuanzia leo Mungu atufungulie milango ya baraka. Leero Katonda agulewo. Tuanze pata bila kusema bongo. Tutandika okufuna nga tetusoose kulimba. Inawezekana. Okola okuba kisoboka. Moyo ya pili. Ekiddako. Ni moyo mgumu. Omwoyo ogutagaba. Kuna watu wenye bako na mioyo yenye iko migumu sana. Waliwo abantu abalina emyoyo emigumu. Katika Waebrania 3:15. Wetusoma mu Waebrania 3:15. 3:15. Ndio maandiko nasema kama mkisikia sauti ya Mungu leo. Ekigambo kitugamba obanga olidde ekigambo kya Katonda leero. Mioyo yenu kuwa migumu. Tofuna omutima gwo tokufuula mugumu. Kama vile wazee wenyu walivyokuwa wakati ambapo walimuasi Mungu. Bakadde bammwe we baali. Wandugu wapendwa. Brothers and sisters. Nitakwambia kwamba watu wana mioyo migumu. Mbale njagala kugamba nti abantu balina emitima emigumu. Hawasikiake tena msukumo ya Roho Mtakatifu. Tebakyawulira okusindikibwa kw'omwoyo omutukuvu. Mtu anapokuwa na moyo ya mgumu. Lwakuba omuntu wabanga alina omwoyo omugumu. Hakuwake tena na uwezo wa kusikia Roho Mtakatifu maisha yake. Takyasobola kuwuliriza ekigambo kya mwoyo omutukuvu. Faransa wanamuita homme animale, anakuwa nyama. Mu Lufaransa bamuyita ennyama. Kwa sababu kama mtu anaweza sikia Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani mwake. Lwakuba obanga osobola owuliriza omwoyo omutukuvu kitegeeza omwoyo omutukuvu ali munda mu ggwe. Lakini wakati ambapo Roho Mtakatifu haiko tena ndani mwa mtu, naye obanga omwoyo omutukuvu tali munda mu ggwe, mtu anakuwa na roho yenye inakuwa ngumu sana. Obanga olina omutima omugumu ennyo. Mtu mwenye na roho ngumu, omuntu ng'olina omutima omugumu ennyo, hawezi kupata conseil. Takkiriza funa. Ukimshauria mnakuwa maadui. Womuwa advice ofugirawo omulabo wewe. Hello. Ukimshauria unakuwa maadui. Womuwa advice ofugirawo omulabe we. Zaidi kama uko na miaka kidogo kumshinda. Wobanga olina emyaka emitono musinga. Wala uko na pesa za kidogo kumshinda. Wobanga olina obusente obutono musinga. Hata umuletee shauri ya namna gani. Ne omuletera advice eyenkana entya. Aweza kukubali kwa sababu kuna roho ya mgumu sana. Lwakuba alina omutima omugumu ennyo. Kuna kabinti kama kenye kaliokuwa General Amani. Waliwo akawala akamu akalokola General Amani. Kalikuwa kadogo sana. Kali katono nnyo. Lakini kwa sababu ya shauri yake yule ambaye alikuwa general wa armea ya Basiria akapata yabulirira oli eyali general wa basirikale. Biblia inatuambia kwamba ukome alikuwa ikonayo kapotea kwa sababu alisikia shauri. Na atugamba obukulu bwali alina bwabula lwakuba yawuliriza bye bamugamba. Kama usikiake shauri, wobanga towuliriza bye bagamba, jua kama uko na moyo mgumu. Just manya ino moyo mugumu. Kama haupendake kutubu, wobanga toyagala kwenenya,
Kwa sababu hatari ya moyo mgumu lwakuba ekisingawo omwoyo omugumu ni wakati ambapo unafika mwatu ambao ukifanya dhambi ke kaseera nga newokola ensobi na unarudia tu hapa Bwana odda wano naye n'otandika oyimba bwana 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 wama ulala bwana mbusharati jana, kyokka nga wasibye oyenda, ulala na bwana wa watu, wasuze n'oba wa ulala munno, na bibi ya watu, wasuze ne mukazi wa munno, liiba. wabbye Lakini kwa sababu uko na roho ya mgumu, lwakuba olina omutima omugumu, kwa sababu ya Mungu shabikamata kawaida lwakuba kwako, ebya Katonda wabifuula ng'ekintu ky'obuli ni kwa sababu tu ya rehema ya Mungu. just lwakuba ensonyi ya Katonda. Kama kwa watu wenyewe wanaanguka hapa kwa madhabahu, Waliwo abalala bagwa wano, ni rehema tu ya Mungu ndio natufunika, just ekisa kya Katonda kye kwa sababu roho kitubise, zimekuwa zigumu lwakuba emitima gyaffe gyafuuka mpaka migumu mwatu ambapo uko najiuliza aba ni watu paka twatuuka nga weebuza bano ama ni bantu manyama. oba manyama. Napenda sana Mungu Njagala nnyo Katonda kwa sababu katika Zaburi 15:17 lwakuba tusoma Zaburi 15:17 Zaburi 51:7 ndio natuambia kwamba zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, etugamba nti yenye iliyovunjika na kupondekana. omwoyo guli ogumenyese Mungu nnyo, hata uzarao hata siku moja. ne Katonda tagenda guyisaamu amaaso wadde n'olunaku Hakuna n'olumu. mtu Biblia mtenda zambi kama Daudi. Sikia mna vile. Teri muntu asinga okukola ensobi nga Dawudi. Daudi alikuwa mmoja wa watenda zambi wakubwa. Dawudi yali amu ku abo abantu abakyasinga okukola ebikolobero. Lakini neema ambayo Daudi alikuwa nayo, Naye ekisa kya Katonda Dawudi kwa kye sababu alikuwa na yalina, moyo ya kupondekana. lwakuba yalina omutima ogumenyefu. Kila wakati ambapo akifanya dhambi, Buli wakola ensobi, ingawaje ni mfalme, n'okuba nti ye yali kabaka, alikuwa anavala gunia mbele ya watu wenye anaongoza, eko nabambia kwamba nimekosea Mungu. yali Mungu ayambala anisamehe. ebintu n'agamba like nakoze ensobi ewa Katonda n'ensaba Lakini nsonyiwe. shie, Naye ffe sijui nyinyi ndio natukosea mwa generation yetu. simanyi kiki kitubulamu mu eno Naomba mchana wa leo generation Mungu yaffe. atupatie moyo wa kuvunjika. Amen. Nsaba Katonda atuwe emyoyo Mungu emimenyefu. aondoe mbali mioyo ya ugumu ndani mwetu. Katonda ajjewe emyoyo y'obugumu Kuna gisa mulamu ambayo bwaffe. utajijua kama kuna moyo yenye iko gumu. Ng'osobola mbele ya okwetegeera nti olina omutima omugumu ewa Katonda. Ya kwanza umeanza sikia kumbali pembeni ya Mungu. Ekisooka otandise okwolera nti oli wala ne Katonda. Kumbali na Mungu. Oli wala ne Katonda. Ulikuwa naombaka lakini maombi yaombake tena. Wali osaba naye kati tokyasaba. Ukitaka omba tu kidogo nasikia busingisi na kukamata. Oba ogenda atandika okusaba Katonda ng'olira otulo tukuluma. Ulikuwa naomba kila 4h du matin, 3h du matin. Wali osaba buli ssaawa 4 ez'okumakya. Lakini unaanza lala mpaka Naye nnaku unasinzia. zino weebaka paka n'oyitawo. Ni problemu ya moyo mgumu. Kitegeeza olina omutima omugumu. Unaweza fanya saa 3 ku TikTok, Osobola okukola hours 3 ku TikTok. lakini hauwezi fanya 2 minutes maombi. Naye tusobola kukola wadde dakiika 2 ng'oli mu kusaba. Eske muko humu? Mwe muli muno. Msitie mkono yule mwitie chini. Haleluya. Amen. Bwana tusaidie sana. Katonda atuyambe nnyo. Kama unafika mwatombo unaanza fanya dhambi Wotuuka mu kaseera ng'otandise okukola ensobi, na unasikia ungali na furaha, ate ng'owulira okyalinamu jua emirembe, kwamba moyo yenye uko nao ni moyo yenye iko mgumu, na naomba ipondekane manya siku nti ya leo. omutima gw'olina Na gw'omuli useme omutima tu ndani ya omugumu, moyo wako, kama ushajijua, obanga weetegedde gamba mwambie munda mu Mungu, ggwe, ponda moyo wangu, Katonda nyigiriza omutima gwange, ponda moyo wangu, nyigiriza omutima gwange, uniponde ponde sana. nyigiriza nnyo omutima Na kwa gwange. mwisho N'okusembayo, ni kuna watu ambao wako na mioyo ya mpya. waliwo abantu abalina emyoyo emipya. Haleluya. Amen. Kuna watu ambao Mungu aliumbia mioyo mpya, Waliwo abantu nga Katonda yakolerayo mwoyo omupya. na katika safari yote ya wokovu, Ne yonna gy'ogenda ng'obulirira kila ekigambo kya aliyekutanana na Katonda, Yesu buli eyeesanga Yesu iko na ushuhuda moyo mpya. alina omutima omupya. Ndio nasikia mtu anashimama anasema nilikuwa mwizi, Woolira omuntu ng'ayimirira n'agamba nze nali mubbi, lakini tangu nilipokutanana na Yesu naye bukyanga nsanga Katonda siibake tena. sikyaddamu kubba. Nilikuwa mbaraka, Nze nali mwenzi, sifanyake tena usharati. naye sikyaddamu kwenda. Mkiniona Wontunuulira siko ule mtu wa zamani. sikyali oyo omuntu Bwana omukadde. ameniumbia moyo mpya. Katonda yankolerayo omwoyo Nilikuwa omupya. msema bongo, Nali nnimba, sisemake tena naye uongo. sikyalimba. Bwana ameniumbia moyo mpya. Katonda yankolerayo omwoyo Na omupya. Biblia inasema ya kwamba Ne Bayibuli etugamba katika nti Ezekiel 36 mstari wa 26, Ezekiel 36 36 26 36 25 26 etugamba inasema
nami nitawapa ninyi moyo mpya, namwe ngenda bawa emyoyo emipya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami ngenda teeka omwoyo mpya munda mu mmwe, nitatoa moyo wa jiwe naye ngenda jja emyoyo uliomo ndani ya emigumu mu mwili mmwe wenu, omuli mu mubiri nami gwammwe, nitawapatia moyo wa nyama. mbawe emyoyo Nina gy'ebisolo. habari tatu mchana wa leo. Nina ebigambo ebisatu byengenda obagamba Mungu anaweza olwaleero. tosha roho ya nguvu. Katonda asobola okutayo omwoyo omufu. Mungu anaweza tosha roho ya uongo. Katonda asobola okutamu omwoyo Na Mungu gw'obulimba, anakupatia roho ya amani. n'akuwa omwoyo gw'emirembe. Kwa sababu kupitia Yesu, Lwakuba woyitira mu Katonda, moyo wa hasira unaweza kuwa moyo wa amani. omwoyo gw'obulimba gusobola okuba omwoyo Hallelujah. gw'emirembe. Moyo wa hofu unaweza kuwa na ujasiri. Omwoyo omufu gusobola okubeera omwoyo gw'obujasiri. Kupitia Yesu, Woyitira mu Katonda, moyo yenye ilikuwa napigana kila wakati, omwoyo gwali gulwana buli kaseera gusobola okulekerawo amani katikati ya okulwana, watu. ne guba nga guleeta emirembe makati g'abantu. Maandiko matakatifu nasema tena katika Wakorinto wa pili Ekigambo kikugamba mu 5:17. Wakorinto owokubiri, Nasema tukiwa ndani ya Yesu, bwe tubeera mu Yesu tumekuwa kiumbe chipya. tufuuka abantu Ya abapya, kale yamepita, n'ebyo ebyayitawo natazama yote yamekuwa mapya. byonna kati bipya. Acha nikwambie mpendwa, Kankugambe mukwano mwa wange, dunia yenye tuko ndani mwene ensi gye tulimu kati hakuna huruma. tewali kusaasira. Dunia tuko ndani amkwake huruma. Mwene ensi gye tulimu teri kusaasira. Ukitafutiaka sali ama wokovu kwa mwingine mwanadamu Bw'oba hautapata. onoonya okulokozebwa mu muntu munno togenda kukufuna. Acha nikwambie mtu mwenye anaweza kufanizia mema leo ndio mwenye kesho anaweza tena kufanizia mabaya. Kankugamba omuntu asobola okukolera ekintu ekirungi kati enkya yasobola okuddamu n'akolera ekintu Mtu ekibi. anaweza cheka na wewe kumbe acheke na wewe kuna kufungulia njoo mena. Omuntu asobola okuseka naawe kumbe tali kuseka naawe, just ali kugulawo smile ye ku ggwe. Est-ce que mimi nacheka Pastor Jeremy? Wontunulira gw'olaba nseka Pastor Jerome. Nilifungula njoo meno. Just nguddewo amanyo gange. Haleluya. Amen. Kwa wengine wanafaka Wala balakola ne abatasese. acha nikwambie tu. Kankugambe Tunaona Yesu. masura zinafanana. Ndaba faces zonna wano Na zifaanagana. tunajua masura, Ate tumanyi faces. lakini Mungu ndio anajua roho. Naye Katonda yamanya omutima gwaffe. Nikwambie kwamba Mungu akifungulia roho za watu asisi hapa kwa madhabahu Kankugambe Katonda wagulawo emitima gyaffe n'agiteeka wano, kwa binya batasalimiana tena umu. waliwo abatagenda kuddamu kwebuuzaako. Haleluya. Amen. Mungu sasa akitufunulia sasa nijue binye biko mu roho ya kila mtu Kati juu yako. Katonda n'akubikkulira n'ategeera nti Nao ujue binye biko mu roho yangu juu yako. otegeera ebiri mu mutima gwange ku lulwo, Hatutasalimiana tena. tetugenda kuddamu kwebuuzaako wadde. Kuna wakati mwana niliomba Mungu nikasema Bwana, Waliwo akaseera we nasaba Katonda ne mugamba maandiko Katonda, matakatifu inasema ebigambo bitugamba nti maadui zako meno yao tabakia nje. abalabe baffe amanyo gaabwe gagenda sigala wabweru. Nataka kuanzia leo Njagala okutandikira wote wenye n'olwaleero wananichukiaka nyanza na meno yao. bonna bonna abatanjagala amanyo gaabwe gasigale wabweru. Hakuna maombi ambayo nishaomba saa ile. Tewali prayer embi gye nali nsabye ng'eyo. Haikupita juma mbili probleme zinaanza mu familia. Tewayitawo wadde ne weeks 2 ebizibu ne Kanisa bitandika. probleme zinaanza. Mu church ebizibu ne Sio bitandika. mtu anakupigia simu anakuambia mimi nakuchukia. Omuntu n'akuyita n'agamba sikwagala. Nikarudia nikasema Bwana wa rehema. N'ensitayo ne ngamba Katonda waffe, Mie mundeke niko tu mwanadamu. nze mundeke ndi muntu buntu. Unumbie roho mpya. Mpaayo omutima omupya. Na unumbie macho ya kiroho. Mpaayo n'amaaso Zaidi pia ag'okulokoza. vita iko yangu ni yako. Lwakuba okulwana si kwange naye kukwo. Tunajuanaka masura. Twetegeera just face zokka, Lakini roho hatujuwake. naye emitima tetugitegeera. Ushasemewa na mtu mwenye unapenda sana. Baali bakwogereddeko n'omuntu gw'okyasinza okwagala. Mwenye alikuwa rafiki yako. Waliwo omuntu nga yali mukwano gwo Unampenda sana. ng'omwagala nnyo. Mwele ile periode mimi nakumbuka nikaanza pata audio ya marafiki yangu wananisema. Mwaka akaseera nzijukira nafunako audio nga mikwano gyange gyennyini giri kunjogerako. Mungu akapermettre Katonda wabanga asazeewo rafiki iko nanisema kwa rafiki mwingine. mukwano gwange ali kunjogerako ne mukwano gwange omulala, audio na nikuyanjo by mistake. ne bansindikira by mistake ne ntuukako mu ssimu. Mimi nafungula kile kimundeke We mpulira après quelques minutes mimi navuta audio la ngenda okulaba nga agidelete nze kyokka mbadde njirabye. Bwana tusaidie sana wapendwa. Katonda atuyambe nnyo. Hakuna furaha ndani ya maisha ya wokovu Teri ssanyu nga obulamu obulokovu kama ukiishi ukitazamia tu mbingu. obanga oli ku nsi naye nga oyagala genda mu ggulu. Hakuna mtu malipitia mateso ya mioyo ya wanadamu kama vile Daudi. Teri muntu eyabonerezebwa nnyo nga Dawudi. Akiwa mtoto mdogo alitupiliwa na bazazi We yake. yali mwana muto bamusuulawo n'abazadde be. Nalipokuja
newe yajja anasikia wivu tu ya kazi ya Mungu, nawuliranga ayinamu okwagala kuli okola omulimu gwa Katonda. Anasema kanisa yetu hatuna madirisha. N'agamba mweno chachi yaffe tetulinamu madinisa, kanteekemu madinisa muno. Wewe njo nani wewe? Gwani gwe? Daudi wa Biblia anatuambia kwamba Daudi Bible netugamba bandugu yake bakasema akapetika na jionaka tu. Baganda bene batandika okugamba ine kana akana kera. Daudi njo mtu wa kwanza mu Biblia. Daudi yo muntu eyasoka mu Bible. Mwenye alisaidiaka mtu akatoka muhaya. Yayamba omuntu nava mu nsonyi. Kisha mtu akafanya vita na yeye. Ne oyo muntu natandika okola ntalo na ye. Israeli ilikuwa muhaya. Israel yali mu nsonyi. Usiku na mchana bako wanabatukana. Chirona misananga babavuma. Saulo anakia anashimama mbele ya Israeli. Saulo najja naye milira. Anasema mukileta tu mtu umoya. Nagamba woleta yo muntu omu. Tupigane naye akinishinda. Nwane naye naye wansinga. Directement mina wachia ushindi na kwa yeye. Ngenda balekera obuwanguzi bubere bwammwe. Anasema Israeli panda 40 jours. Israel negenda 40 days. Abakuweza kushimama. Nete basobola kuyimirira. Kumbana na Saul. Tebasobola kuyimirira kulwanisa Saul. Na Biblia inasema ya kwamba Bible netugamba nti Saul hakuweza kushimama aende gombana na Israeli kwa kupiga Goliath. Teyasobola yimirira genda kulwanisa Goliath. Hakuweza. Teyasobola. Mfalme alikala chini. Kabaka yatula wansi. Aka garso kamwa kenye kanapenda Mungu akasema. Katika kalenza kamu akagala nyo Katonda ne kagamba. Kama mimi ndakufa. Wobanga ngenda kufa. Kufe basi lakini omwe kulikuwa kwa omwe mwenye nenda kafanya hatua. Kanfe naye at least kanfe nganchima intu ninaye chintu chenkoze. Alipofanya hatua. We yakola yo step emu. Ne waberawo obuzibu. Ba mama bakatunga nyimbo. Bamama ne batandika okuyimba obuyimba. Sipendake bamama banimbie mimi. Tola nze saagala bamama kunyimbira. Bamama bakinimbia ataleta shida na mchungaji. Bamama batandika okunyimbira ninzo ofuna obuzibu n'omusumba. Bakatunga nyimbo akasema Daudi aliua 10,000, Saul aliua 2,000. Ne batandika okugamba Daudi yatta 10,000, Saul yatta 1,000. Wazalamu wanapiga makofi kumbi bako ndio wanawachonganisha. Abantu oyinza olowooza nti bakuba mu ngalo kumbe bali baawukanya. Mwele nyimbo waliimba na mwaka kayimba bagamba nti nafikiri walitia tamo baze na batekamu na baze. Sio kila nyimbo zinaimbiwa hapa ndio za Mungu. Kuna zingine zenye luyimbo olujano maso noloza nti lwa Katonda nedda. Vile mama Patricia alikosea. Nengamba nti engeri mama Patricia jaya. Tuimbe nyimbo yenyewe nasema. Katuimbe yakayimba kagamba nti inasema vitu fulani hivi vya egamba ebintu ebityo ebigenda okuddamu oli mama. So Biblia inasema kwamba naye Bible yetugamba nti Daudi analipata victoire. Daudi yafuna obuwanguzi. Ya kushangaza ni kwamba ekisinga okwewunyisa kiri nti mwenye anapigana vita na Daudi yali alwana entalo ne Daudi ni ba muko wake, yali father in law we. Haleluya, amina. ashamuoshea mtoto, yali amuwadde omuwala baba yako mukwe sezaalawo. Jutu mwanadamu ndani ametunga nyimbo kanyimbo tu kadogo. Just akubantu omuntu ayimbye yakayimba akatono. Wanawake wa Yerusalemu wakaimba. Si abawala ba Yerusalemu bayimba. Ndio maana wakati ngine kwatumikia Mungu frere. Tovola obanga uweleza Katonda. Kama sifa ngine inabidi ukimbia. Waliwo ebintu byotayina kuleramu. Hapana furahia tu kiti shindo batumishi. Toyina kwagalanga gwe mukulu mbonna. Kwa vingine fo kukimbia. Waliwo ebirala ng'olina okudduka. Moyo wa mwanadamu. Olina okudduka koza omutima gw'omuntu. Hakuna mwenye anaweza igundua. Teri asobola okugutegeera. Kama ukisikia Daudi anatunga Zaburi anasema ninainua macho yangu nitazame. Wolira Daudi n'agamba nti nyimusa amaaso gange ntunule eri waggulu eri waggulu. Kuna msaada. We wano ku nsi tewali muntu asobola okuyamba. Hakuna mtu atakupatia ku dunia mwenye Mungu akukonvaincre moro. Tewali omuntu kyasobola okuyamba ko Katonda si yakikuwadde. Hakuna mwenye atakuinuaka mu dunia. Teri agenda okusitula ku nsi nga si Katonda yamusindisa okudda okuinula. Wasiombe mioyo ya wanadamu. Tovola toyina kusabira emitima gy'abantu. Nkolagana yo wali ne Katonda. Sabira omutima gwo safi gubeere muyonjo. Kisha ya pili ate ekirala fanya uwasiliano na Mungu kama Daudi. Kola enkolaganayo ne Katonda nga Daudi. Daudi yategeera nti yenye Mungu alifanya jana Katonda bye yakoze jjo anaweza pia bifanya leo. Asobola n'okuddamu n'abikola leero. Ndio victoire zote za David zile. Kyero tobola Daudi yali muwanguzi. Daudi alikuwa reconnaissant mbele ya Mungu. Daudi Katonda yali amumanyi. Kuna moyo safi anakuwa reconnaissant. Lwakuba buli muntu ng'olina omutima omuyonjo gubeera. Usizara wake mtu mwasha kupatia maji ya kunywa. Toyisaamu maaso omuntu yali akuwaddeko ku mazzi g'okunywa. Haleluya. Amen.
Inye wa dunia leo ni ingratitude. Ekita abantu lero bwe butasima. Wakati unaweza patia mtu leo mko marafiki kama kesho mpatie rafiki na wotamuwanga mutandiko bela ba enemies. Lakini Daudi alikuwa reconnaissant na venye Mungu anakuwa. Daudi yategeera nti Katonda kyamukoledde. Moyo uko safi. Lwakuba omutima gwo banga muyonjo. Unakuwa na jana reconnaissance, esprit ya reconnaissance. Oba osobola okutegeera. Kama kuna mtu masha kulipia hata transport kwenda muvile. Obanga waliwo omuntu yakusasudde transport okugenda mutawo ino no mu ekitiibwa. Neto msinza. Abudu Mungu aliye mbinguni. Sinza Katonda afa ali mu ggulu. Sababu ni Mungu ndio mwenye aliruhusu. Kozi Katonda yamusoboseza. Ule mtu akupatie. Okuwa. Kwa sababu kuroho ya mwanadamu angelikupatia ka. Omuntu yetasobola kuwa yengo omuntu. Mwanadamu kuroho ya mwanadamu. Omuntu yenga ye mutima gwe. Hawezi kusaidia mwingine mwanadamu. Taso ayambako omuntu munne. Lakini Mungu akimugusa. Naye Katonda wa Daudi anasema ya kwamba wala Daudi ngagamba nti Goliath haiko mkubwa. Ono Goliath si mukulu. Na wakati nilikuwa ndani ya pori nikichunga kondoo. Ate we nali eyo mu nsiko nga simba nabudu ilitokea. Waliwo empologome yavaayo. Lakini Mungu akanipatia nguvu. Naye Katonda nampa amaanyi. Ule Mungu angaliki muzima hadi leo. Oyo Katonda akyaliwo paka kati. Kama Mungu aliwezaka ruhusu nitoke Kongo nivuke frontiere. Obanga Katonda asobola okkiriza nfe Kongo. Nitambuke Mbarara. Nifike Kampala. Ntuke Kampala. Niishi Kampala bila rente. Kampala nga sina Mungu hawezi kunipatia maisha kesho. Katonda tusakulemerera kumpa bula mwenta. Wakati una esprit ya reconnaissance mbele ya Mungu. Obanga oina omutima moyo wako umekuwa safi. Omutima gwo gufuuse mulungi. Ninakuombea mchana wa leo. Kusabira olunaku lwa leero. Mungu akumbie moyo safi. Katonda akuwa moyo omuyonjo. Tutaomba Mungu. Tugenda saba. Tashimama pamoja kanisa. Tuyimirire fenanga church. Tutamuomba Mungu wa mbinguni pamoja. Tugenda saba Katonda fennawamu. Tutaimba tu tena kanyimbo tu. Tugenda imba yakayimba kamu. Kwa sababu katikati ya watu wengi wa dunia, kozi mbantu abangi ab'okunsi, macho yetu umetazamia tu Mungu. Amaso gaffe gatunulidde Katonda yekka. Kwa sababu Mungu ndio tu mwenye anakuwa na roho, anaweza tupatia roho yenye iko safi. Kozi Katonda yasobola tu omutima omuyonjo. Wakati watu wako wa dunia wako na marozi baya. Abantu kunsi basobola kubanga balina emitima emibi, emitima egy'obunafusi. Roho za chuki. Emitima egitaagaliza. Nilitaka kutangazia mpendo kama yakufa ni jutu ya Mungu. Nkugamba banga tona kufa kitegeeza okwagala kwa Katonda. Kama uko mzima leo ni jutu ya Mungu. Obanga okyatunula paka leero kwagala kwa Katonda. Maisha yako ngilidependera kana banadamu. Obulambo singa bwali businzira ku bantu. Kama alishakuandikia RIP. Singa bakuandikako danti RIP. Na kuna mwingine mwenyewe anakuandikiaka RIP. Nekirala we bakuandikako RIP. Muzima. Bakuandikako RIP ngokyali mulamu. Na mwenyewe walikamata foto yako. Waliwo abakwata ekifaananyi kyo. Bakakutiako msalaba na uko mzima. Ne bakuteekako omusalaba ng'okyatunula. Bwana tusaidie. Katonda atuyambe. Wakati wengine ni kugumu kuishi katika dunia. Akaseera akamu kiba kizibu okubeera ku nsi. Kwa sababu roho za watu zimechafuka. Lwakuba emitima gy'abantu myononefu. Roho ni sanduku. Emitima gy'abantu kalinga kabbo. Watu wanatuangalia kama wanatupenda. Abantu batutunulira nga abatwagala. Kumbe ndani wanatusema vibaya. Kumbe munda batwogerako bubi. Wenye tunaishi pamoja nao vizuri. Betubeera nabo mbulungi. Benye tunawaza njoba mukonfi ya barafiki bandani. Betuloza nti bemikwano gyaffe egy'omunda. Kumbe njoba adui betu ba kwanza. Be bantu abataagaliza abasooka. Baba tumechoka. Katonda tukooye. Bidonde imejaa ndani ya mioyo yetu. Tuyina wounds nyingi muffe. Ututunze mchana wa leo Baba. Tutereze olunaku lwa leero. Tumeanza kusema bongo kwa sababu ya maisha. Tutandise okulimba lwa bulamu. Kwa sababu ya maisha tumesema uongo. Kwa sababu kulwa bulamu tutandise olimba. Na tumejua ya kwamba ni uongo. Tutandise n'okutegeera nti tulimba. Lakini mioyo yetu kwa sababu ni mioyo ya uongo. Emitima gyaffe olw'okuba nti mirimbi. Baba tumeishi ndani ya uongo. Katonda tutandise okubeera mu bulimba. Mioyo yetu imekuwa ugumu sana. Kintu ekizibu kati. Bwana tutengenezee, tupatie mioyo mpya. Katonda tuwe mioyo emipya. Tunahitaji transformation mchana wa leo. Twagala transformation olunaku lwa leero. Baba tubadilishe. Katonda tutaase. Baba tubadilishe. Katonda tuchuse. Tumbie mioyo mpya. Tuweye mioyo emipya. Kama Daudi tumelalamika pia. Kama Daudi tukusaba. Bwana njoo msaada wetu. Katonda gwe hatutapungukiwa na kitu chochote. Tewali kigenda tusinga. Kama Daudi tumelalamika. Nga Daudi tugambye nti. Tutainua macho yetu kwako tu mbinguni. Tugenda kulawa amaso nga tutunulira kwa sababu wewe tu véritable ami Jésus. Lwakuba gwe Katonda omukulu. L'ami fidèle ni wewe Yesu.
macho yangu yamekuona, sitaki mwingine, nimekuchagua peke yako, ndiye moyo umependa, sitaki mwingine, nimekuchagua ndani ya wewe. Anza omba Mungu. Macho yangu Baba tusaidie, sitaki mwingine, nimekuchagua peke yako, ndiye moyo umependa, sitaki mwingine, nimekuchagua Yesu, nakupenda Yesu, nimekuchagua Yesu, nimekuchagua. Tumeshindwa Yesu, uwe wangu mimi, mioyo imechoka. Nakupenda. Tumeona magonjwa mbele yetu mpaka mioyo inachoka. Magumu ya maisha Bwana imefanya mioyo yetu ichoke. Uwe wangu milele. Tusaidie Bwana, nakupenda. Tusaidie. Roho Mtakatifu shuka ndani ya mkutano, gusa kila roho, gusa kila roho, gusa kila roho, gusa kila roho. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, kwa jina la Yesu, kila roho iliyo hapa Bwana, badilisha, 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 badilisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama uko na lazima maombi, umesikia umechoka, utazogea tu hapa mbele tukuombee kwa dakika 2. Kuna vitu vimekuchokesha maisha, unahitaji maombi. Kuna vitu vingine wakati ambapo watumishi wa Mungu wanakutilia mikono inakupatia nguvu mpya. Utazogea mbele mbio mbio tukuombee kwa Mungu. Asante Yesu. Ye Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe. Kwa jina la Yesu. Kwa kweli na kwa haki. Moyo wako umevunjika muda wa siku mingi. Unite. Vitu vimekushinda. Unasikia leo unataka viachia, njoo Yesu. Sogea mbele upate maombi. Itasi pastor atazogea nyuma pamoja na watumishi. Bwana, uniumbie moyo wakigusa watu wa Mungu wakiwaombea. Nikutumikie wewe. Kwa jina la Yesu. Baba, tumekuja mbele yako siku ya leo. Wewe ambaye unajua wakati ambapo tunashindwa, tukikuzogelea Bwana unaletaka solution. Tumekulilia wewe siku ya leo. Mungu, kumbuka watu wako kwa jina la Yesu. Tukikuombea unazogea nyuma tu kwa jina la Yesu. Asante Mungu wetu. Asante kwa maana uko mwaminifu, unatenda. Acha utende siku ya leo. Inagusa kijana huyu Bwana, acha umupatie neema mpya kwa jina la Yesu. Yenyewe inatushinda sie Bwana, abi ya kushinda wewe. Mungu usimame siku ya leo. Mungu saidia, Mungu saidia, Mungu saidia. Leta solution kwa jina la Yesu. Asante Mungu wetu, asante kwa sababu uko na unaendelea kufanya kazi. Ninaomba kama mtumishi wako, ni wewe unajua hii nafsi Baba, usimame na kumtetea. Au nom de Jésus, kwa jina la Yesu. Mungu, ninakuomba Bwana, acha utende kazi. Umetupatia uwezo ya kuombea watu, tunawaombea siku ya leo. Mungu,
Acha uanze tena upya pamoja naye. Acha uanze tena upya pamoja na yeye. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza kutoka mbinguni siku ya leo. Mungu wa mbinguni akukumbuke. Mungu wa mbinguni akujibu mahitaji yako. Vyenyewe vinakushinda vyashinda bado Mungu. Wenyewe umechoka, Mungu hajachoka bado. Acha siku ya leo Mungu akukumbuke na Mungu akujibu kwa jina la Yesu. Acha mbingu iwe wazi kwa ajili yako. Ninakuombea neema mpya siku ya leo. Nimekuombea mwanzo mpya siku ya leo. Nimekutabiria mema ifuatane na maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akutangulie leo. Mungu akutetee leo. Mungu akuone leo. Mungu ajibu yote kwa jina la Yesu. Asante Mungu wangu. Asante Jehova. Baba, ninakulilia kwamba uliita mtumishi wako. Baba, ninamwombea acha utende miujiza pamoja na yeye. Ninajua kwamba kuna kazi mpya ambayo Bwana umemwandalia. Acha na uifanye. Apokee baraka kutoka mbinguni kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kumbuka mtumishi wako Bwana. Ninaombea mtumishi wako siku ya leo. Mungu uliyetukumbuka, Mungu mkumbuke pia. Mungu mtendee mema. Kwenye amechoka, acha tena uanze mpya na yeye. Acha hii 2026 iwe mwezi na mwaka wa baraka katika maisha yake kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba. Mungu uliye mbinguni, baraka na neema zako zifuatane na wewe Bwana. Umjibu mahitaji yote ambayo uko nayo kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni unayejibu walio wako Baba, mkumbuke pia kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa maana ungaliki unafanya kazi hadi leo. Ninaomba baraka zako Mfalme zifuatane na mama huyu, machozi yake uipanguze. Leta furaha ndani ya maisha yake. Umkumbuke Papa, umfanye kuwa baraka. Wenyewe walimdharau wamuheshimie kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, tunakupenda kwa maana uko mwema. Asante kwa furaha ambayo nimeona ndani ya maisha. Asante kwa mwaka wa baraka ambao umeandaa juu yake. Asante kwa heshima ambayo Mungu utamtendea kwa jina la Yesu. Ninamwombea Bwana, hii mwaka akuwe na furaha. Hii mwaka umupatie vyote venye yapataka kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Mungu uliye mbinguni, Baba, ninakulilia siku ya leo. Unayejua mioyo yetu, unayeona kulia kwetu, Mungu acha umsaidie mama huyu. Ninamwombea nguvu kutoka mbinguni. Umupatie nguvu ya kushinda majaribu. Umpatie nguvu ya kutembea tena mahali ambapo alikuwa ameshindwa. Baba, umpatie ushindi kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Magonjwa yote tumeikemea. Tumeumba sante mpya kutoka mbinguni. Hii mwili ni yako Bwana. Asante kwa sababu utamponya. Kuanzia leo sezoea mpya inaanza katika maisha ya mama. Ninamwombea kama mtoto na kama mtumishi wako kwa jina la Yesu. Apokee muujiza mpya leo. Oh no de Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu uliye mbinguni, Baba unayeona ndani, Bwana unayeona ndani, ninaombea hii nafsi Mungu uitumikie siku ya leo kwa jina la Yesu. Pokea baraka kutoka mbinguni. Amen. Yesu tu ndio mwenye analitaka moyo ulio mpya. Kama uko hapa siku ya leo bado hujabatiziwa, bado hujaamini, unataka kuamini leo na ubatiziwe hii juma, utashimama kwenye huko ili kwamba tupate kuombea kwa Mungu. Unataka batiziwa leo,
Unataka anza safari mpya na Mungu, utazogea mbele, utapanda hapa kwa madhabahu mbio mbio. Leo ni siku yako. Na usimsikilie Bwana haya. Unataka kubatiziwa. Hii siku ya leo usipite bila kupokea hii baraka. Na kama hakuna yule ambaye amekubali kubatiziwa leo, haleluya, utapiga magoti tuombe pamoja. Utasema, Bwana Yesu, nimekuja mbele yako siku ya leo. Nimetoa maisha yangu kwako. Uvute jina langu katika kitabu ya mauti na uandike katika kitabu ya uzima wa milele. Maisha yangu yote kuanzia leo nimekutolea wewe Yesu, uiongoze. Ninakupenda na nitakutumikia kwa jina la Yesu, amen. Shemama, tutashangilia kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Tutashangilia tena sana, utarudi. Bwana wabariki. Haleluya. Na tunaanza meza ya Bwana directement kwa sababu ya muda. Najua kwamba utaratibu ya hapa mnaendaka